Pasalamatan, Ladies of Charity at ding pamilya, Gloria Songco, Corazon Bitug, Salve Inco, Cristel Del Castillo, Tess Ducut, Ellen Pecson, Lauro and Meng De Leon, Juancho and Nati Kayanan, Kaladua, Florentina, Pasencia, Zenaida, Zenaida T, Zenaida R, Normita. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Reynaldo Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Lakindanum and family, Constantine and Bless Apimwar and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Lakindanum and family, Jelo and Benis Lakindanum and family, Yoli Tayag and family, Conrado and Yoprashina Mariano, Elisa Mariano, Lisa Lynn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmencita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Hasmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chica Rion, Manlutak Medina Polintan family, Louie and Katrina Castro, Ervin Ross, Ariel Ocampo, Cristino Ocampo, Denver Pinlac, Perdy Lusong, Ched Alfonso, Elmer and Jocelyn Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Noli Lagman, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Melvin Lagman, Harold Lagman, Almario and Sikat family, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Erica Summer David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Sion Manabat, Ann Ronquillo, Rosario and Michelle, Edgar Gasa, Edna Ocampo. Birthday, Francisco de Malanta Sr. Kayaduanan, Tess Calma and family, Teddy Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Young, Debbie and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Martin and Jem Palo. Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Alicia Kayanan, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Nina Gonzalez, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuson, Randy and Apoles Sanchez, Peaches Ocampo, Eduardo Sikat, Jerome McDonald, Dante and Tutet Torres, Claire Cassandra Mahia, Michelle Pauline Deirit. Kapaldanan, Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Rosita Malit, Lucia Flores, Marieta and Roelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Wela and Rael, Raquel, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Flores Mandap, Ireneo Canlas, Marilu Ortalla, John Romel Manlutak, Johncel Akihira Manlutak, Jane Caburata, Marcelino Lagman, Paz Lintag Sason, Sally Songco. Kaladua, Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon Lauriana Pelino Salome, Jose Tongol Senior, Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Gilbert Ginto, Irene Magcanlas, Simeon Maria Godofredo Getulio, Lucina Eduardo Calma Senior, Albina Benjamin Consolacion, Reynaldo Santiago, Rosalyn Melvin Gregoria Eli, Honorio Marcela George Jose, Marcela George Jose Maxima, Rodolfo, Jose Ramier Bautista, Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro Maria Erico Mariano, Angelina Amparo Felicidad Melanio Paulino. Patricia Among Jose Giao, Doktor Bienvenido Antonio Florentino Loreta Pedro Cecilia, Julio Julia Medalla Hamilcar Renato Rosario Flora, Melchor Leonila Constancia Froilan Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana Roberto Mirihilda Lebrada, Rodencio Reynaldo Nenita George Torres, Antonio Victor Guillermo Beatriz Magdaleno, Severina Andres Clara Simeon Maria, Godofredo Tayag Gatillo Lucina Eduardo Calma Senior, Jennifer Randy Charlie Fernando Francisco Ignacio, Jomer Carlos Maria Isidro Erico Mariano, Joselito Castro, Rafi Feliciano Senior and Junior, Modesta Erlinda Luis Corazon Emanuel, Rodolfo Ramon Felicidad Santos, Juana Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Benita Pacifico, Jerry Alice Alfredo Senior, Teresita, Ruben Elena Reynaldo Saturnino Carlos, Niña Carlos Honorata Pedro Jose Eugenia, Cecilia Bernardo Lolita Tantenco, Eustaquio Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Gerardo Rosalinda, Serapin Ibarra, Victoria Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Edelberto Gosioco, Jose Salvadora, Juan Severa Roberto Wang, Lorenza Kenching Mariano, Maria Luz Lucila, Aurora Castor Maribel, Elpidio Agapita, Maria Luisa Ricardo Senior, Fortunato Tomas Joan Clelan, Cornelia Marcelina Dionisio Melvin Kalugdugan, Tessita David Vicenta Ocampo, Joseph Angeles Norma Rose, Luz Teodoro Miguel, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena Emerenciana Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz Reino Ray Ronnie, Janet Inco, Nicolas Apolonia, Herminia Victoria Pablo Hermenegilda, Felipe Marivic Antonio Mariano Eustaquia Inco, Jesus Emerenciana Torres, Migue Maria Sicat, Among Damaso Juliana Corazon Sicat, Heinz Joan Otto, Brande Hendrik Gotenbos, Perdi Lusing, Rosalina Crescenciano Consolacion, Felipe Leoncia Euloio Pangan, Felix Virginia Cuenco, Ricardo Eduardo Bernardo Roberto Agustin, Diosdado Melanio Nestor Aurea, Lucila Corazon Elena Ernesto Janet Inco, Antonio Roque, Lara Cortez, Catalino Mendoza, Gonzalo Emerita Sahagun, Eufrancing Parico, Pedro Sibug, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. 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 King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. King kekatamung ebanghelyu ngeni, sabian ning Ginu tang Jesucristo na iya ing tinape ning bie. Ayampang ne kekatamu ing kayang sarili bilang pamangan ning kekatang kaladua. King misang iti ganakan tamu mu naman ing pamanaral king bayung Papa. Sana ing mayalal, kalupa nang Kristo, yampang ne ing kayang sarili na bilang tinape ning bie. Ba tang maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian tala ngeni iring kekatang kasalanan. Ginung Jesus, ikang dinatang ban tipunan mu la ring bansa king kapayapan ning kayarian ning Dios. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang daratang king amanu at sakramento, ban paseknangan mu kami king kabanalan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang datang king ligaya kambe ning kaligtasan para king banal a kapulungan mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a alang anggang pastul, panibalan me ti paglualu ing kawan mu, at king maragul a lugud mu, pagkaluban me sanang metung a pastul ing banal a kapulungan mu. Pastul a sumuyung mipnung kabanalan keka, at mamuntukan mipnung kalingapan kekami. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu. Dios a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. Kanita mu ring aldo ita, migmula ing mabagsik a pangalupig king kapulungan karing Jerusalem. At ding sabla, subali mu karing apostol, tiniplad la karing distritu nang makapangulu ning Judea, ila ning Samaria. Ding mapilan a taung deboto kitkut de i Esteban, tengisan deng e mu nanu. I Saulo kanita pigmalasakitan na ing lubus nang pangasira ning kapulungan. Minta ya bale-bale, mandakap karing babai't lalaki, at pepasukul na la. Detang mekatakas, lipat-lipat lang lugal manaral king mayap a balita. Ing metung kareti yapin i Felipe. Minta ya king metung a balun ning Samaria at penaral ne i Kristo karing tau karin. Ding tau misasanmetung lang tinanggap matula king penaral nang Felipe. Pauli na ning abalitan da la ring mala a keyang depatan, o uli ning ikit da ila mismu. Atin mangarok a espiritu, metung mung alimbawa a linwal kukulisak karing dakal a inalipnan da, at dakal lang bina ding lumpu at pile a kinayap. Pauli na niyan, mika maragul a pamagsaya king balen a ita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Ulitan taya pu. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Kulisak kang mitmung tula king Dios, o meto yatu. Pasidalit ka king ikaligaya ning keyang lagyu. Paligayan me king kekang kapurian, at nga mu king Dios, sari la degulan ding kekang dapat. Pakibat. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. King arapan mu dukula ing meto yatu, pasidalit ya keka, manigtigan ya king kekang lagyu. Meko keni at lawan yu la ding makapagmulala nang dapat ning Dios, ding dapat nang sari degulan busal da ring tau. Pakibat. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Gewa nang mamala ing dayat malat, mekalipat la king danuman, e la mebasa bitis. Mitutula tamu kaya uli nita, ya ing mangari kapilanman, mitmung kayupayan. Pakibat. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Ding sablang salpantaya king Anak, mikabie lang alang angga, at pasublian ku lang mie king tauling aldo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing dakal a tau, Aku ing tinape ning bie. Ninuman ing lalapit kanaku, e ya dumanup kapilanman. Ninuman ing maniwala kanaku, kapilanman e ya kumau. Dapot, antimo ing asabi ku na kekayu, akakit yu na ku at makanyan man e ko bisang maniwala. Ding sablang babie ning Ibpa kanaku, lumapit la kanaku. At ninuman ing lalapit kanaku, e ke itabi kapilanman. Pablasang tinipa ku ibat banua, e para daptan ku ing kaburian ku, nune para daptan ing kaburian nitang mitubud kanaku. Ngeni ing kaburian na ning mitubud kanaku, yapin ing e ke ibating ing ninuman karing sablang binie na kanaku. At king aku, patalakaran ku la ngan mabie king tauling aldo. Wa, iti ya ing kaburian nang Ibpa ku, king ninumang manakit king Anak at sasalpantaya kaya, mikabie yang alang angga. At king aku, pasublian kong mie king tauling aldo. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu na pu. Atin kung ayalben king Facebook, mitatala, ume na lang mangan. Kitnan ne ning anak nung nanu ing ulam. Ing pakibat ning tata, gulay, siyempre, ngana. Gulay, pampahaba ng buhay, ngana. O itay, nganang mekibat naman ing anak, panay gulay na lang ang ating kinakain. Baka naman hindi na tayo mamamatay niyan, ngana. Ding mababasang ebanghelyu manibatan yang milabas a Domingo, angga na king daratang a Sabadu, meyangu la ngan king kanam nang kapitulu ning Ebanghelyu nang San Juan. Kaya ausan tamung Bread of Life Discourse. Nung tatandanan yu, king milabas a ebanghelyu niang milabas a Domingo, ing pamiparakal karing tinape, kinabsi la ngan ding sablang mengan. Mengapamulala la ring ding meging saksi kanita. Ing lawe da kang Jesus, atin yang superpowers. Aintindian tamu ing kabilyan nang makanyan, ne pu. Akit tamu iti karing kabalen tamu, mekad kekatamu ngang atyu keti. Mipasawa tana karing pangaku da reng pulitiku, pagawa do kanu ring dalan, mirinan la kanung kapanintunan ding sabla, maging 20 pesos na kanu ing abias, mabawas kanu ing traffic, mitas la kanu sweldo ring magobra, midinan lang ayuda ring mangailangan, solusyunan da kanu ing problema ning droga kilub ning 6 a bulan. Potang mipasawa la ring tau karing pengakung e matutupad, talagang manintun lang taung ating superpowers. At oyta naman ing pepayalya ning Ginung Jesus. E mu naman asolusyunan ing problema nung itumpak mu ngan king pago ning metung a tau at manaya kang remedyuan na ngan. Aku ing tinape ning bie, nganang Jesus. Nanu ing solution o paralan nang Jesus? Ita sanang kalupa na maging tinape tamu naman karing aliwa. Ing tinape a ibie ku, ya pin ing mismung laman ku, ban kanita mikabie ya ing yatu. Ing buri nang sabian Jesus, nung buri mu mu ing tatanggap, e ka bisang mamie, alang salese. Nung puru kabud, nung puru kabid ing gagawan mu, at e ka bisang magparaya, manatili tamu king sadya. E tamu sumulung. E na kapilan man agampanan ning metung a tau ing iyangat na kata kabilyan, kailangan abe-abe tang gumunyat. Balu ta naman ing pamiliwa ning nyaman at ing sustansya, ne pu. Maralas pipilinan ya mu ing malasa at manyaman kesa king tune masustansya. Manyaman ing junk food, ing chicharong bulaklak, ing taba. Masaguli lang kanan deti kasi manyaman la, ne pu. Mas manyaman la reni kesa king oatmeal, king brown rice, o kaya gule. Makanyan mu naman ing karing kekatang paninasan anting Filipino. Pipilinan tamu ing nyaman ning ayuda, ing nyaman ning masikanan karing atyu king pwestu, ing nyaman ning mididinan pabor karing proyektu. Inya sa't e ta asikasu ing sustansya ning pamanuki king batas, ing sustansya ning masanting a educational system, ing sustansya ning mayap a pamangobyernu. At mekad tutu mu naman iti king kekatamung bie kasalpantayanan, ne pu. Pipilinan tamu ing nyaman ning pamagnobena kesa king sustansya ning pamamatawad. Ing nyaman ning pamanyimba a e mumuli king sustansya ning pamiyaduangan at masanting a pamiyutus. Aku ing tinape ning bie, nganang Jesus. King balang Eukaristia, iyampang ne ing kayang katawan king aske ning tinape. Ing buri na sana, isubu taya, langutan taya, iyakmul taya, lasawan ya king atyan, ban manyaliksik ya karing kasuluk-sulukan a parti ning katawan tamu. Ban kanita ring kayang paninap, paninasan, ding kayang paulagan, ila naman ding kekatang paninap, paninasan, at ding paulagan na, ila naman ding paulagan tamu. Kalupa na, at king kayang saup, agyu tamu naman sanang mapirasu at mipamie para king ikakayap ding dakal. Kabang manalangin tamu king pamanalal ning bayung Papa, aduan tamu nung ninu man sanang mapili, aparamdam na kekatamu ing buri nang sabian ning pamaging tinape ning bie. Talakad tamu ngeni at iyampang tala ring kekatang kayadwanan king Ginu, king sinubling mebie para kekatamu, at panalangin tamu kapamilatan ning kayang lugud at pakalulu, dinan nong kapakibatan. King balang kayadwanan ning kekatang pakibat, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang Kristiano, ban itang migligtas karing Hebreo ketang pangayalipan da Ehipto, iligtas ne naman ing balayan na king pangayalipan king kasalanan, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing mamuntukan tamu at para king bansa tamu, ban kanita kabang susulung tamu naman king kametungan ampong pamagsarili, sumulung tamu naman king kasalpantayanan Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang atyu king sakit at karing daralan kapagsubukan, ban nang apakilala karelang Kristo, king ing kasakitan ampong pamailasa king krus, painturu king ligaya ning pangasubling mie, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kaniting balen, ban ing Kristo sinubling mebie, mie ya karing pusu tamu at papanatilyan na katamung makayagum king lugud na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban ing banal a Kristiano, dinan na lang inspirasyun at pasiknangan na la ring kardinal kabang pipilinan de ing bayung banal a Papa, a manimuna kekatamu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban ing pamamili da ring katipunan da ring kardinal, maging metung yang matampang daralan ning grasya ning Dios, a manantabe king banal a kapulungan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban ing Banal a Espiritu manigobra yang mitmung sikanan king tutuking Santo Papa, a pilinan da ring katipunan da ring kardinal, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. O Ginu ming Jesucristo, king binyag, linabas kami king kamatayan kambe mu, at sinubling miyuman king panibayung bie. King kapamilatan na sana ning mayap nang alimbawa ning pamibie-bie mung Kristiano, asupan da ka sanang tumipun king metung ketawan king kayarian mu. Ban kanita ikami ngan mirakayanan kami king ligaya mu, manggaman king alang angga. Amen. Ngeni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu adayu keni, ngeni sinubli yang mebie, aleluya. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, itugtug mung labis-labis kekami ing maragul a lugud mu, at alang-alang karing ain a malugud ming yayampang keka, pagkaluban mu kaming metung a pastul a paligaya keka, king pamanibala na king banal a kapulungan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, lubus mayupaya at alang anggang Dios. E kukupas ing lugud mu, king kapamilatan ning mayap a balita a penaral ning Anak mu, pibuklud-buklud mu la ring tau ibat karing miyayaliwang lahi, king metung mung banal a kapulungan. Pasulungan me ing banal a kapulungan mu, king kapamilatan ning upaya ning Espiritu mu, ban pisan metungan na la ring sabla nung anak, king metung mung aptas. Babie yang patutu king alang anggang lugud mu, pasiknangan na ing kapanayan mi, tanda miyamu namang tune ning alang anggang tipan a pengaku at tiparan mu, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, ing banua at yatu, daralit da ing masayang kapurian mu. Kabang ikami, kambe ning mabilug a kapulungan mu, papasyag mi ing ligaya mu. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Pupurian da ka, O banal a Ibpa, parati mu kaming antabayanan king pamaglakbe mi keka ning bie. Pupurian mi ya naman ing Anak mu, Jesucristong atiu busal mi. Pauli ning lugud na kekami, titipunan na kami king banal a pamisulu-sulu. Palinaw ne kekami ing banal a kasulatan at pipirasuan ne ing tinape, antimo ing depatan na kanita para karing alagad na karin king Emaus. Inya ngeni panigapu mi keka, o malugud at maganakang Ibpa. Itubud me ing Banal a Espiritu mu, ban lukuban na la reting tinape at alak. Kanita, miyalilan lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging bayu ya linasa at midaun king bie na para kekami. Kabang kasulu na la ring disipulu na king apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis a mipnung alak. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia. Inya ngeni, o Ibpang lubus banal, pagmasusyan mi ya ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu. King kapamilatan ning pamailasa at kamatayan na king krus, delakit me king ligaya ning pangasubling mebie, at likluk me king ligaya ning wanan mu. Angga na potang datang yang pasibayu i Kristong Ginu mi, papasyag mi ya ing maulang dapat ning lugud mu, at daraun mi ya ing tinape ning bie, at ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Balikdan neng mipnung pakalulu iting pamagdaun ning banal a kapulungan mu, i Jesus ya mismu ing miyayain king sarili na. King kapamilatan niting sakripisyung penibala na kekami, bubuklat ne ing dalan papunta keka, o Ibpa mi. O Dios a Ibpa ming mapamakalulu, ipagkalub me kekami ing Espiritu ning lugud mu, ing Espiritu ning Anak mu, ban mabilang kami ngeni at kapilan man karing anib ning banal a kapulungan mu a misulu-sulu king katawan at daya na. Paggamu-amu mi keka, ibayu me king sala ning mayap a balita ing banal a kapulungan mu a laganap king meto yatu. Pasiknangan mu ing buklud ning pamisanmetung ding talasalpantaya at pari, ban kambe ning kekaming bayung Papa, i Florentino ing kekaming obispo, at ing mabilug a kapulungan ding obispo. Sunlag yang masala antimong waga ning pamisanmetung at dala ning kapayapan, busal ning yatung gagabaka ning pamisagsagan at susugatan ning pamikasama. Ganakan mu ring kapatad ming pepainawa na king kapayapan nang Kristo at ding sablang meyangu na bie. A bukud mung ika ing makibalu king kasalpantayanan da. Layun pamatulan mu lang tangal king sala ning lupa mu. Tairan mu la king kaganapan ning bie, king ligaya ning pangasubling mebie. Potang miras na kami king sepu ning pamaglakbe mi keti king yatu, matula mu kaming tanggapan king maligaya mung kakarinan banua. Nung nukarin kami manuknangan kambe mu manggaman king alang angga. Karin, kambe nang Maria, ing nuan a Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring apostol, ding martir, at ding sablang banal, purian at paligayan da ka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, sablang parangal at ligaya keka, mangga man king alang angga. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Kasanmetung ning mabilug a banal a kapulungan Katolika, manalangin ta ngeni karing amanu nang Jesus. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning sinubling mebie Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kapayapan, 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 kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. ing kakung gamat, sasamban da ka, Dios ku, magpainawa king labi ku. Ikang e nanula ning yatu at ning sikluban, apasyag ning banua't yatu king matulang dalit da. Ika, O Ginu, tatanggapan da ka king pusu ku. Tinape ning banua, tune tinape ning bie, isan metung ing abut kawangan ning Canada, panalangin mi keka, O Ginu. Tinape babie mu, patawad mu ing kasalanan mi. Daralan da ka, Ginu, king palad ing kakung gamat, sasamban da ka, Dios ku, magpainawa king labi ku. Ikang e nanula ning yatu at ning sikluban, apasyag ning banua't yatu king matulang dalit da. Ika, O Ginu, tatanggapan da ka king pusu ku. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O Ginu, king pangasese ming miyuman kaniting makakabus a sakramento ning katawan at daya ning Anak mung bugtung, pamatulan mu kami sana, king e mu nanung grasya mu, ba kaming mikapastul at tumaid king kabanalan king balayan mu, at sumese king kasalpantayanan mi king katutuan a papasyag ning mayap a balita. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi dau ne, ume ko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, nanu mu ing aduan ku? Aliwa ing bandi ning yatu, o ing Ing anak mung mal kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, ani ku king malang. Esteban, marok masambut ya, at ing tau miligtas ya.